Belai khe manjakmani koktwma Bisramganj amchaio. Drugs chai tongnairokni bagwi kaisa center, rehab center khulokjakma jagao belai khe patimung kotor patikha. Omno twino tini belai khe uanama singcha khe khorang tisalaikha Bisramganj Koirangmura amchaini lukurok. Khorokchi Tiprasano bumani koktwma kasai phaikha Bisramganj rehab center o. Bwsano ang bwsa rwjakna babu ang bwsani ang to kaham kaham. Bwsano ang bwsa buileng rwjakna ta phuru ang to saimi ang to kaham kaham da hinwi swnghoro hwnkhe kaham aunty boni bwsa fresh kaham fresh kaham hinwi saro hwnkhe ang naina thangkha ani aboni mas kakha hwnkhe no borok hwno der mas ni pore malai phai maya hinwi hino. Der mas ni pore ang thangliya ani chamaijwk songno rohorkha hwnkhe ani bwsarok rohorkha. Hwnkhe ang malai malai hwnkhe ang tabuk Hojigiri, Hojigiri ni dino ang thangkha. Abo si swkang paralysis kisa ethek jim jim wngjagwi tongo nini bwsa hamjagwi ang nai malai thangkha. Malai thangphuru ani bwsa phaikha tera tera khe himo yatherok pura dukhlaijak. Hwnkhe aro dukhlaijak borok hwno ano swngnani swkangno hapnani swkangno kok swngnani swkangno iko aswk kaham hamya khobor ta swngdi hinwi hino. Hwnkhe borok ani bwsano bahai khe phwrwngwi twi phaijak aswk kaham hamya ta swnglaidi ta salaidi hinwi ya. Hwnkhe ang thangkha ani bwsa hamya se hwnkhe ang thangkha borok bwsago hwnkhe thangmani ang hai bwkha mwktwi kalai phaikha. Hwnkhe boni yethe dukhlaijak tamo bahai wngkha salama yethe kisa jim jim wngo. Hwnkhe abo bo bwswk minute rok tongna kokma samani kisisano kokma saima phaikha ang. Hwnkhe chwng borok doctor phunukha hinwi sao Agartala o. Hwnkhe tabuk bithi charwi tono hinwi borok sao. Hwnkhe doctor phunukmani 2700 thangkha hinwi sao borok. Agartala ta doctor talang phunukmani. Phura phunukha sa emne? Phunukha hinwi phunukha phu. Hwnkhe phunukha hinwi bithi charwi tono hinwi hino. Hwnkhe aboni pore hamya ang hamya hospital o boti kalaijak. Aphuru borok ang hospital boti kalaijak phuru ani logi kephano kwrwi ang ani bwsai bosari hamya ani poribar kephano kwrwi ang hospital saichung thangwi ne doctor rok naijagwi ang saline rwjagwi ma tongkha. Aphuru borok ano phone khalaio. Eko bos kwnwi to bithi paikha, eko tabuk bithi paina rang rwphaidi hinwi hino. Ang to sori hamya ta hospital se boti. Hinkhe ang norokni prescription kagoj rwphaidi, ang o Bisramganj mankha hinkhe ang pai rohoran hinwi saka. Ang to hospital se saline rwjagwi tongo, ang saline paikha hinkhe doctor thangwi ang bithi pai rohornai. O dogan thangwi hinwi samani. Hinkhe borok phailiya, hinkhe ani bwsa ani nokni borok bo kephano kwrwi ang kagoj no nahar rwnani bo. Hinkhe borok phone khalai phiyokha ano. Hinkhe aunty o bithi to jaga mangalak. Chwng Agartala ni twi phaiya no hinwi hwnkhe rang le rang rohordi hinwi hwnkhe nong to mas hisab ang rang rwi tong hwnkha hwnkhe doctor khoros bithi khoros nong tang mas hisab se rwi tong hwnkha hwnkhe norok rang bai twi phaikha di hinwi ang o kok saka. Hwnkhe a kok sai paikha hwnkhe hoji ang nogo phaikha to borok bai kok sai tongo kaham no tong hamya no tong ani bwsa kaham hinwi mang sa oro borok kunu chinta khlaina kwrwi. Hwnkhe Hojigiri ni dino ang din kaham din ba ang le yang eko mungsa pala kaham chawano. Kaham tongano hwnwi ang Hojigiri ni dino bazaro thangwi hati khalai ang yang nogo puja rok khalai ang bwkha tongthokya songwi sugwi thangwi ang mai eko mairok muirok talang thangkha nuk je chamung nung talang thangkha talang thangmani nogo phone khalai thangwi thango mane chwng phaina naio malai da mano hwnwi malai mano hwnwi sao hwnkhe malaini hwnwi thangkha ang chamung nung rwi twi thangmale khata phili naio borok. Hai, nwng ba ko a Banikanti aphuru, a center o ta quarter achukjak, Banikanti bo kok saka. A Banikanti hino, nong bo mas kayo khna sa malai, malai mani hini hino ka hingka. Tangwi mas ka khna bole din balok ma hai ma tongkha hini hingka. Hingka khatai phili nya kya, khatai phili phai ke, ko mas ni 3 tarikh o malai jak pung kang mas kaya ko Hojigiri thangmani. Hai nini borok malai riya. Hinkhe tabo ang sori hamya ba malai thangano kisa phunuk di hini hingkha ta. Ang se hi aunty kaham kaham fresh kaham fresh kaham. Kuno chinta ta khaidi kun chinta khaidi hinkhe budbar dino Hojigiri busubar dino borok dugar swbai khari phaio. Ani bwsa tabo himi meya. Sori kaham fresh kaham hingkha hinkhe bo tamoni yethe khorakha tabo himi phanya khalai. Ani bwsa himi si maya. Haikhe himi phaio ani bwsa. Hinkhe bo aswk kaham kaham ang jaga thangwi malaina thangkha. Borok tang kaham kaham hwnwi ano sa. O Banikanti aphuru ano malai riya o. Ani bwsani obostha nukkhana bole, bomo hai obostha, ha? Ang bo ongno rang rohor tongo, mas masi 7500 rang rohor tongo. Hinkhe ani bwsano hamya khalai di, chawi phan khadi nang bono buri hinwi roho ang. Ang rang rohor tongna bole ang chaya nungya khalai nai, ha? Mai mui ri mani rak masa yang mani ma. Hinkhe mai mui ri khengkha bo, borok ek piece, dui piece rok se kalai thangpu. Do, a masa ma ma nung mano tang saliya. Nongni bagwi ang hamya hinwi kaham khalaina bagwi se ang rimani. Nong tangwi ulta bui ba hamya khalai rok hani bwsarok. Nong bui ba tang hamya khalai rok. Ani bwsano tabuk kaham khalai ma rwnai, ang joto kisu a jaga rang joma rwmani a rangno kiphilwi ma rwnai. Ani o chwng soi rwmani, aro ta aunty soi rwdi rwdi hinwi simi chwngno pori bo khwnaya, pori naidi hwnwi riya. Haino rohodi, rohodi, sini somoi kwrwi, somoi kwrwi hinwi chwngno soi talang thangkha, chwng pori bo naijakya, a kagojno phirogwi ma rwnai, je ang rang rwmani a rangno phirogwi ma rwnai, ani bwsano hamrwi ma rwnai, ani bwsa bobisot tamo kha chai thanai, nukha nala ani bwsani bobisot borok tamo kha chai thanai, abo ang naio borokno. Nini sajalani mung? Bosko Debbarma. Tabuk bo bujakma rok boni condition rok bahai emne borok? Hamya, ekdom himwi si maya. Himwi maya bo, ete biya, o ko kisa kuchuk rok ni ongkhorwi mai mo, himwi mano, o ko romwi se ma kari lai bono. Twi kutung rok bai mask tukuri ma tono. Himwi maya amo hai o na? Himwi maya. Himwi maya. Hinkhe haini hai center ni adino ang horo phone khalkhe borok je haikhe phaikhe kano. Are nong tang borok haikhe yakari hoka sala. Ha? Hini hinkha ang. Hinkhe chwng to yang kaham. Borok bo buma bupha bai sutru khalaina bagwi se borok bo talang bwle. Ha? Bwsano haikhe bu hinkhe bwsa nokni borok jolijak glak da? Haikhe burna bagwi da roho hwn glak de ba bwsa rok ba? Bwsa nogo phaikhe no jolijak phaikha. Bwsa bai kunu kok kwchang lam kwchang ang kwrwi aphuru. Hinkhe ang hinkha hai hota cha jotono kirinai bwle bihik bwsa phano kirinai ang phano kirinai bupha phano kirinai. Haikhe phaikha phone khalai ma se are tongari de ador khalai tongari de ador khalai. Ani bwsano ang ador khalaini siya da? Ani bwsano ang ador khalaini siya da? Ani bwsani bagwi ang bwswk jan rwi tong sabo sinai abo. Ani bwsano ang hamjakma ang siya da, ang hamjakma kwrwi hwnkhe ani bwsano ang pusi glak kumu. Asa eko ador khalai gari, ador khalai gari de. Hai hini hino. Ni bwsa sori se hamya hwnkhe tamkhe dugar swkak khe habwi thangsa sa, swkak thangsa sa ani bwsa saichung no khari phai. Ang walai khe borok bai. Aboni tan dino borok bai phone khalai ne. Tabo ani bwsano borok ni bo ma nainai hai se ani je rang rwmani ano kiphilwi ma rwnai. Sadi soi rwma rok miya domok rwmani le. Miya bo borok domo rohoro challenge ro borok police tubui phaina phaina hinwi. Phaidi hinwi hinkha police tu phaidi phaidi hinwi hinkha bono. Phaidi. Hinwi borokno ang haini hinjak phaidi. Challenge borok challenge ri kok sao eko chwng police tubui phaina phaina hinwi phaidi hinwi hinkha aphuru bongno. Mo bo thaio. Mo eko Biragi Mura Gasoba hwnkhe Amtoli Gasoba hinjak ta Biragi Mura para.